tasi i le sefulu ma le valu Toelupe lua ia ai le lei ona tatou faatasi ona e fai ma siʻisiʻi le faitau te fai atu ai ua alu e le kana i rama i lona fale ae nofo le tama e auauna i le alii i luma o eli le faitaulaga a o atalii o eli o tagata ū lava vale i la ua ua lale iloa le alii o le tū lenei a faitaulaga e fai i le nuu e avatu ai se tasi le taulaga pe atunu tufaaga na alu atu ai leo le auauna a le faitaulaga ma le tui matatolu i lona lima ona tutu'i ai lea i le tānoa po o le pani po o le ulo po o se tasi mea tunu ai mea o mea umana avae i le tui ave e le faitaulaga mana ua faapea lava ona faia i la ua ia Israelu uma na o ae i sailo ua alu le auauna a le faitaulaga a o le isusuruina i latou le gaʻu ma na fai atu i le tagata e ana le taulaga au mai ia se tufaaga e tunu ma le faitaulaga auā na te lē talia mai iā te oe se tufaaga ua vela o se tufaaga mata lava i le a fai mai le tagata iā te ia se ia tatou lua i susulu le gaʻo na ave ai lea ma oe le mea e te loto i ai ona fai atu lea o ia iā te ia e leai a ia e au mai nei lava a leai o te whaoa o lea sa matua tele ai lea ngasala a nei tau lea i luma o le lii o wana ino ai tangata i tau langa i le lii a o Samuelu na au ona o ia i luma o le lii wa ai fai upo losu tasi ua tupu le whaiunga, ua tupu le tama o Samuelu i luma o le alii. Whai upu e luas furumo le ono. Ua tupu pe lava le tama o Samuelu, ma ua whapele pele ina e le alii a toa foi matangata, ma ta upu e tolu. Whai upu e sifuru iwa i le luas furu. Ua tupu Samuelu, sa ia te ia le alii, ma ua le mawhai ia te ia ina vale sina na upu. Ua i loe Israelu uma, e pau mai tanu, e pau mai persepa, ua wha maoni Samuelu e whai ma perofeta aleli, ma ta au pue wha, whai umua mua de tolu. Walu atu Israelu e tau mo Filistia, wa tola wapi e penesa, au Filistia wa tola wapi la towi a feka. Wa tofi le taua e Filistia. Wa whaasanga mai ia Israelu. Wa tau solo le taua. Na fasia leo Israelu e Filistia. Wa la tau fafasi au le taua i le tafaa. Pe a toa le faa wafe o tangata. Wa foi atu le nuu i le toa ngala wapi. Na fai ane leo to i ina o Israelu. O le ale mea ua fasia i tātou ele li i le so i luma o Filistia. So i luma le mata upo i fitu. Fai upo e tolu, fai upo se fulu. Ua fai atu Samuelu le ainga umau Israelu ua whape atu. A fai tau te fo i atu i le li, ma o tau loto atoa. Ina tu ese iyo atua ese ia te utou atoa ma asewa. Ma sauni uni atu utou loto ile lii. Na o ia tau te au auna iai. Ona lave a ile o ia te utou ai lima o Filistia. Ona tu ese a ile el whanaunga Israelu pa alama asewa. Wana o le lii wa lato au auna iai. O whai atu foi Samuelu. Ia wha poto mai Israelu umai me sepa. O te wha atua o te whau tua ile lii mo o tau. Fitu. Wa wha longo Filistia. Wa wha poto le whanaunga Israelu i me sepa. O na wae leo li o Filistia e tau ma Israelu. Wa wha longo ai le whanaunga Israelu.
ona lātou matatau ai lea ia Filistia. Ua fai mai le whanaunga i Israelu ia Samuelu, au ole mapu i le wala awantu i le li ilo tātou atua mo i tātou. I ana whaola mai ia te i mātou ai limo Filistia. Wa avatu e Samuelu stamai ma moe o susu. Wana whaia i le taulanga mu a toa i le li. Wa wala au fo i Samuelu i le li mo Israelu. Ona whaafofonga mai leo le li ia te ia. O lo whaia Samuelu le taulanga mu. A wa whaalata lata mai Filistia e tau ma Israelu. Ona whaapa mai le li i le whai titili ma le ta'lili tele i le aso i lunga o Filistia. Wa ia whaatapa peina i lato. Wa whasia fo i lato i lunga o Israelu. La whaitatu talo. Lo manto atua, lo manto tamai a Yesu Keriso. Lo walo fa pele pele. Wa tau whanawina i manto i le whaatua tua i anteia. Ma le ngā luenga anto o tō le whaalotanga na i e whaia. O lo whina ngalo, i tupu lo manto i loa. Manto i loa tilio o ele te maa le alo ma le anganga pa ia. Te talo ai lo manto atua i le ai lava se tasi e tupu se loa i au noa. Ma le ngā luenga le anganga po ia ma le whaamanuia mai oe. O te talo toi le nei tai ao le li, ne mafau whale anganga. E la ngona umaia i mātou uma i le nei whale mai e mātou tua se o i a mātou whanau. Ai whaapea fo i a mātou whanau o lo whalongo ma mau mai. Ma le whalongo fo i a le tino o Keriso, e te taita ina e whalongo mai i le nei savali. O mai le valea o le mea whainga luenga, i le ata mai o oelo mātou atua, i le suafo Yesu. Amen. Awi sau pati mo le li. O le a whaautu ina le tātou sa vali le neitai ao o le lotu. Ma le puleanga whaatupu o le atua. The church and the kingship of God. E whaasanga pea lava le lotu o le liu. Le lotu o tangata whaola ina uma. E whaina tō vine ese o lo tāpua i mau au nei tangata i le atua. Ai whaasanga pea lava le lotu leo le malo i le osu whainga ma matangi o mawhau whale lalolangi. O le pule lavo le tangata ia teia. O le manao o le tangata e nofo i lalo se puleanga mai fafo ia teia. O le mawhau o le lalolangi e ola sa o loto le tangata ina ua le aise tupu ia teia. O le matangi lava lea na whaangi e le li o le lalolangi i le amatanga. Lea lava e whai pe lava. Ai li lilo le ami o le li o le lalolangi. I ana whainga ese. E uwhiti ai le melea. Ona pongi o sale o mawhau o tangata i le mea na whai le amatanga. Ia ona o le ola tau wivi i le olanga lea tātou te olai. A o le tala le li o le lalolangi na whai le amatanga e le aise mea ia tua i fua le atua ia te oi. E ma whai a o na whai o e mātua ma whau lou lalolangi. Vai wa lewa na ta oto i le tu spai. Ai tā waso ia mata o ta ngata o le atua mai le teimi. Ma le ngalu e mai o le li o le lalolangi i whainga ese. Ma wha tosinanga ese. Ma ati na e ese.
Ma muli ai tangata. E unoa molo la tau iloa o ia tau whainga inga o le awa e senga o le tangata mai lalo o le puleanga whatupu o le atua. O le pese o le anga nuu i nei aso e mawhai o na tātou fausia le lalolangi manuia e au noa ma le atua. E mawhai o na manuia le o langa o le tangata e au noa ma le atua. O le mafua anga le nā le whanau o le atua, e lai o nau whai atu, e lui tau wina pēr le lotu o le atua, tangata o le atua, i le tu inga mawhauwhaunga lea, ma le whaatō whala inga lea, le anga o le sini whamoe moe o le li o le larolangi, o le awa ese mai o tangata mai le pule anga wha le atua, o le tele lau teimi, e mawhauwhau mā ai tangata o le li, i le rui tau lea, ona foi, a oina awa ese mai le tangata mai le pule le atua, e te alu ese mai e tū le lau lau. E te alu ese mai le pule anga lea, e molu i lalo resi pule anga. There's no neutral place for this life. You are either under the rulership of God or you are under the rulership of the devil. There's no neutral ground. Ai le pesea mai le li o le laurangi le mele. Mo se fata ita inga. Le mata upu e luo le tusha kenese. E suia ina le fala ninga o le atua. Mai le mata mua le atua, Elohim. E o mai mata upu e lua, wa sui le fala ninga, le fala ninga, le li, le atua. Elohim, Yahweh. O le wingo le tala, wa au maya i le atua, e le ngata o le atua na whaia mea umalava, a o le atua fo e pule wha mafutanga mai i tangata. It's a relational God that rules. Ai o le teimina sa uai ti Apollo e whaia eva. I le tangata. Le tau ai le whala ninga le o le atua. I le whai atu i le ti Apollo. E moni e na whai mai le li le atua. No, he dropped Jehovah. Ai ave ina o le atua. E moi e na whai mai le atua. Why is that? Lenga o le metotia le li o le rolang. O le ava ese whale i longa mai o le tangata o le atua. Mai lalo le pule anga a le atua lea. Ona le a whaina lea o le lotu o le tangata. A o le aise mafutanga e nofo ai le pule anga whatupu a le atua mafuta. E le a whaina ti Apollo kako o mai le loko. So long as e le aise mafutanga tātou ma le atua, the relational God, e tau tēnā nofo ai lalo le pule anga whatupu a le atua. It's okay tau te tau o le atua. It's okay tau te tau o tangata o le li. It's okay e whai o kako kofi ki a kongo. It's okay ke pese a kurunga i. It's okay e whai kako makai kai o loko. So long as tau te le serious i lalo o le pule anga whatupu a le atua, as long as there's no relationship with God. Ngawa e le ise mafutanga ma le atua. Ame sau popo mo Yesu. Le mafu anga le whanau o le atua. E lai ono whai atu. E le mawai. Kau ai mene. Matangi whatulai mai. E le li o le laurangi. I teimi o le ata tōteng. I ei nei. Praise the Lord. Now, o le tūlanga o le tūsio Samuelu. E se soa ma le tūsio whamasino. Whai mai le tala tūs pa ia. O teimia. Wa whai ai e le tangata le mea e tonu i lona lava manatu. Anga li mai tatu whale. Tūsino whamasino. Whai ai e le tangata. Le mea tonu i lona lava manatu. Koe whalungo le marika ko whare. Wa whai ai le tangata. Le mea tonu i lona lava manatu. E ao na whalava mai leo le tala le tūspa. O le alo na mafua anga. O ona poia. E le iai se tupu. Le wingo le tala. O le mafua anga lea o le whai o le mea loto i ali tangata. Le aise pule anga whatupu i o langa o tangata.
le moni le na le tau te whaasanga iai leo langa nei, le moni le na le lava kako ki ka wivi ma kako. Tau wivi e tau pulea le le ia tātou whanau mai le ola e mga orka magiki e pulea ia te ia. Le ola e pulea e tātou ia i tonu tātou o langa whanau. Tātou o langa i tonu o tātou ainga. Why is that? Because it's within our carnal nature. Olo o iai to tonu o tātou natura nga sala leia i tātou le natura, that will never bow to any authority. Never. Le ala leo whamai o le tala tu spoi al tu sio karatia. A tātou le sāwa vali i la lenga. Tau te sāwa vali whaletino. Alleluia. O le mafua anga fo le na alfa na o le atua. Il tātou launga nei tu ama vai au teli. Sa sio launga ma losi lava. Mai le teimi e ke fesili ai. Po ai le kai oe. Ai le te ia tātou. O le whaingo fie o na whalala whapeo tātou. Fa muli ngo fie. E tau te le popole ai po ai kangaka ia kai ia le mea le muli ai. Tau te le fesili ai po ai kangaka. Ani tangata e whātua ina nei tangata. Why are they doing what they're doing? Lala mea la inga mga laka o whaia mea. Se mea whātatau mea, pe alanga whaia tangata mea ona mo i lato. We fail to sit down. Tātou te leo no nofo le ma tātou mafau fau. Where are this going? Lala lea whamatala tu spoi e tātou wāwai a tuai tangata. Ma le mauleo ese. A mai le tala tu spoi e. Wa tonu wa le me whaia le tangata. I lona lama manatu. Ona o le aise pule anga whatupu. Was no king. Hallelujah. Na o le talala le tusio Samuel. O le tapenanga lea le atua. I le fesuia inga lea. Ina ia au mai Israelu le pule lama i le mea loto iei. E au mai lalo se pule anga whatupu. Teimi leo le amatai o na introduce mai le pule anga whatupu. So le tusio Samuel i lona au. It's a prelude. It's a prelude to kingship. O le whatuina mai le atua o Samuel e tapena le tanglilu. Mo le nofo i lalo o le pule anga whatupu. Ala mele sau whai atu ele whanau o le tua whalongo le mai mawai mai e tau. Whai ngō fia nga e lost nga ele maua mai le mele. O te tala noa antu ai. Sau whai atu i teimi o tua nai mele tatou launga i a ola le leile o langa. Ele ai se vaenga o tatou o langa o i fafo atu o le lima o le provitenia o le atua. Okay? Every aspects of our lives is lived and ordained by God within the framework, within the environment of His providence. O tātou mawhauwhau awa pēa le ai. Lala ea watu lo wolanga, le mawhitanga wharungali, o kakou ainga, le ngu, mawaenga ese umarungu. O le tātou tau tinonga whatangata leo le atua. O mea umai alo ola i lalo le ao le proviteni o le atua. O lo ngalue ina i le atua. Lona whina ngalo. Mo i tātou. E whesota i umalawa mea ia. E le ngā o le go langa le kako wolanga. E le ngā o ngia ainga kuma o ki ese o kako ainga. Lo wolanga. E le ai o tātou o le vaenga o le mea ke lea. Lela, e amata le tala lea ia Samuel. Olua i teimia o Samuel. Ai whai taula iai. Taua o le tala. I le amatanga. Wana o se tala lava i le whawhine o hana. Le aingo e le kanga ma le whawhine. Mana maa e tōlua. Just a plain story. O le story. Le tūlai mai o hana. Fia whanau e le whanau. O lai nofo la ingo le staulang. Manguia penina e whai whanau. A o hana lai ma whatia. It's just a story. Ole. Ole langa leo hana, male ainga lea. E peia o kako. Peia o kako. Ma me o le tupu ia te tātou. Ai whalama mai le talaina. Ele i loe hana. Ai whailoa mai le kuskala. A le pule le atua. Ma le whanga wolfinga le. O sita connection o le mea lea. Le la ma le story nga. Whanau mai le kamo Samuel.
Ma le tau tino ngahana. Ia ona tātou vai ai leila ngalue ina o le mea lea. I se si whaapunga, peise i o le kalongoa ia ke oe le whawhinge sa makau. Marako ainga, ma mea ia kukupu ai. Marangalua ina o ia mea uma. O le tau tanoa ia tātou ainga o tangata o le atua. Ai o lo ngalue le atua i le mea lea. Whatene wawe atu i o le whainga fōwhalo o le imakako whale. E ngalue ina le atua mea uma. Mea uma. Mōlona whina ngalo. Awis popo mo Yesu. Na e te pena e te sau te whalongo le fionga le tu. Pento i titi au o pupula solo mata isi mea e sau lo e moe i whalisa. A le whai atu le launga. Awis popo mo le li. Oh my goodness. What's wrong with you? Now, o te manau le tau lai tatawa ia Samuel, just Samuel this sermon. O tusi atoa le saua ia Samuelu, Saulo kavika, la ka kia Saulo ia kavika. Say same. O te manau tau tala noa ia Samuel, e te vaia le whaasolonga lea, Samuelu Yesu ma oe. Samuelu Yesu ma le roku. Hallelujah. Tulai mai leo le tamo Samuelu ma langa lue mai o le tu, ma wha upunga iai. O le tangata na tapena e le atua, ma wha o ngā le atua. E wha saunia, ma wha sino le nulea, i le tupu. E whanau mai le tamo Samuel. Whanau mai, ma tuu mai ei le whaatusa tusanga. O osi taulanga, eli malanga whangau. Ma le kama leo Samuel. Ma aila ia whalongo le mai. O le sila le atua. Ma le whamasinonga le atua. I vaenga ia lua. O le osi taulanga leanga. Ma le osi taulanga le lei. Po le whai taulanga ua sipa i sapani. Le mele u whasanga e. Ma le whai taulanga le uta pena e le atua. Mo le mele. Le winganga le story ma le mele ni tatou a matai. Whai taulanga o Eli, malana whanau, o ua leanga la tau amio. Le winga le tala, ua le aise taitainga, ua le aise fesoasoani, ua le aise taiala, i ua ina whai mai le whai unga o mea ian tatu whai tauin. Ua ino i tangata Israelu, e o e whai taulanga i le atua, o ngō le uri ia, ma mio le whai. Yeah. Na tatia la ia vai ngala na au te mana te mo mai le contrast le. A Samuel wa tupu le tamale luma ole atua. Praise the Lord. Ka fili mai mai. Wa tupu Samuel i luma ole atua, but Samuel grew in the presence of God. Hallelujah. Ia ne ima tele me o le fio mai o le tātou rio Yesu Kirisi. Ma whaile ngā luenga le alo tātou ri. Ma le soifuanga o le li i luma o le atu o le tama. Ina ia taita, ina i tangata o le lorangi ma whaola ina mai tātou mai le polonga, ma le anga sala. Na tupu e lo tātou ri, ma whapena o na soifua i le mamalu o lon tama. A o iai o ia, i le lorangi nei. Se io ai lona maliu, ma toi soifua mai, ma whaola i nei tātou, ma toi taita ina ai tangata i le tupu sili o le atua. Mai a Yesu, ma o mai le tangata LOTU, whalonga li mai le whanau le atua. O le o langa leo tātou whatangata LOTU, ma whaawina o le mea lea. Anga o le puleanga lea, o le puleanga whamalo whatupu o le atua. Ai manai le tala, a Samuel, tupu ai, i luma o le atua po le mamalu o le atua, o le isi vaenga, eli malana whanau, wa le o yeise mamalu o le atua,
ele ola ile mamalu le atua e uia ngo lai kokongo le me foi e me le atua ai mai le fana o le atua le lui tau le tatou se kango e kufa fa tau tu sa sao ale tala le atua a fai oil tangata faalaina oil le lotu oil tangata le atua e ma fai ona fai se tala le fa pe ya te oi olo e ola mai tupu wa e luma ole mamalu ole atua a Samuelu wa tupu o ia ile mamalu ole atua male awai mai ole atua. Can somebody say fa matai ma faina fa yatu le talanga ile kakolo al tatou lotu lo tupu wa e ile mamalu ole atua fa tusa isme. Can you say you are growing in the presence of God? Olo e ola ile mamalu o le atua. O le te tupu ai luma o sila le atua. O ia o le atua si sila mai. Can you? Lui tau. O le evaluation le atua. Tato fale. Le evaluation le atua. Anga o le vala wina le o le lotu. O sai mai au foi atu ai le ai mai akiau e ke losti le mele o te foi atu ai o le mala wina le o le lotu o tatou o tangata tau te ola I luma o le atua day in day out o mea uma tatou te foi mea malu tatou iloa we are in the presence of God o lo tatou wola matutupu ae sila le atua e lei se me ngole I luma o le atua ia tatou malu tatou oranga o tatou tau tinonga lea Hallelujah fai mai lai o le tala ele ngata wa tupu Samuel a wai loe tangata wa tupu le kama wai loe e tangata le nu umalava Samuel le profeta le atua lale winga le tala wi loa umalava e tangata Samuel malona langa a o foi na tautala they know this guy e tautala mai e tautala ile fionga le atua e ola mai e ola ile fionga le atua ma nei le fainga le atua le ngore kamalea o lena ta pena ina le nu I seisi fa punga fa longo mai o le whanau mai o Samuelu o le aso fou lea mo Israel Samuel's birth was a new beginning new day for Israel o le transition lea o e vaina mawalunga o le lotu ma le polka la mea le atua o le whanau mai o Yesu o le aso fou. O le amatanga fou mo le laloangi le whanau mai o Yesu. A ua fiolo tatou o lilelang. O le whanau mai o le lotu. Ma le iei o le lotu. It's a new beginning for the world. O le whawawina o le ola fou. O le lotu na ta pena tangata. Ia mata le lalolangi. Ma mata tangata. Ua tupu le lotu. Ua vi ia le atua. Ma mauli ma wina tangata. Le lotu. Mana me fai. Mana ngalue ngai fai. Everything that the church does. Amen. Now, te mana o tu mai ate ele tala le foi atu. What is God saying ate oi? Lelo etatom. Ma ngai kala. Iloa o malavale no lenga o amio, heni me finesse fa ngawel. Iloa o mala corrupt on leadership le. Ona exalt mai le tu, fa tu sa mai meia. E tau te va ai le mele. Male lui te winna le mele. Le la mali tala fa solo pito le lotu. E le ma fai ana assai le fa tu sangale. Fa le loku fa le la lolangi. Tangata o le loku ai fale lalolangi, ma fau fale lalolangi.
E le ila i se pili. Ma tangata e whapa ia ina i luma o le atua. Ma ola i luma malu o le atua. Ma whaitapo inga i le atua. Here's the contrast. Hallelujah. Are you okay? O vi ia le atua ma tangata. Vai marika ko fale. O le tasi le avenga I lo mafofau. One of my burdens. Ona te nofo ai teimi mai le teimi le teimi. Mo fe sili. Po le ale moli mau o le kako ngu. Ia oi. A e alui me fai ale nu o le ale tala. Fai ate oi. A le ase a fianga o le kako Yerusalema. Ia kako. Po le la mata to te fai lava ka ko sa pasui ka ko mai ko ai lava ka ko sa pasui ka ko mai ko ai lava ka ko sa pasui ai leo ai ya seis tangata ona le fa la me e pe ale tala le I a Samuelu ma le nu ma le stavlanga le ele mala ko pik ua le fia fai tau langa le nu I le atua onga ole le anga ole fai tau langa. Hallelujah. Are you okay? Yeah. Sa fa longo mai la le ko loku le vai aso lente nei. Af tai de au ngofo le lo fa longo I pe senga mali o foi pese. Ma leo angelu fo fine ma angelu te malo lo. E ma sui viviloi. Au tele I loa pena fa pe fela lo I. Anga ele tu mai ele au pueata le mea I lalo I. Ua tupu Samuel. Ua I loa mavi ia ele atua. Mai loa e tangata uma o le profeta le atua. Amen. Au. Fesa ia le salen kengi. Am fai o le profeta oe e fa lango lo profeta I lo wi ai o le pelo fela lo profeta. O putu se sao. O le pero fela lo profeta. Lenga o le tala tus tala lea. E lenga o le atua. Ai male mori mau o tangata. Avis popo mo Yesu. Ua tupu. Ua vi ia. Samuel. Ona tali mai leo le tua I le mera. Ole vava aia tangata. Mata tau fa logo le mata tau fale. Ole faunga oe. Ya ola le lei fa LOTU le tato mele fai. O ole fai poi ponga le na fai. Ale alo kuki. Lesta mai fai pipom. Ma kua vi ia Yesu fai poi ponga no fai. Tape nanga uma taki. Ole fe au fo ina mai le atua. Mo le fai poi ponga le. Fe au ale malo Yesu. Ole fatinonga fo ina fai. Wa sa ole mea. Ina ua tula I mai tula falu. Ma moli mai le whawhetai ma le mea lofa. I le fai poi pong. E le koe kupu se mea whapea. History
Kalu ma fai ngai me o fai poi ponga fapea. Ile fa longo tangatai. Le au mai o le mea lofa ma le fafitai. Ile fai poi ponga. Se fulu wafe tala New Zealand. History. And I don't think esse mesmo foi a cúpula mesmo. O IFF a veces se fulu a fe e se pelo fela. O IFF a veces metele, o IFF fai mea e se LOTU. Fa uma maior. O IFF o ia te o e pe fa pena ona LOTU. Ai pelo fela le olanga oe le maias. No one. O ai e fia tapua i le atua. Pe a fa pe o le moli maulea. O ai e fia LOTU. O ai e fia lua e le tou mafutanga pe a fai. Sau kau ka mafuka ni mako mafukanga ni se sau. Mau ai lopsos. O ai e fia lua e. Ames popo mo Yesu. Song meet. Upu malos. Le taua iole LOTU. Malana fa sinonga ile puleanga fa tupu ole atua. Very crucial. Malenga lue mai ole atua. Ole matau tia la lea fa longa mai fo le vana ole tu. Ona ole panga tia ole fa au faitau langa le. Ma fa tia fa lea. Na ali mai le fa to ila lo ino le nu le tau ma Filistia. They were corrupt in worship and they were defeated in the battles. Ola le winga le mea. Ole o inga le atua ile au ile isi masenga le. Ua mafatia le nu. Ona le au faitau lang. Ufalo lo mereka ufale. O le winga le o le mele kala mai. Fatu susanga. Eri malang vangau. Samuel. Le loku kau ga loku. Ma le LOTU. E ola i lumo le tua mo fapa i. Hallelujah. Le la ua oi tau le taua. To i lalo ai Israelu. Ia Filistia. Ai mafua mai. Le winga le story. E mafua mai le mele fai le falo le kua. E mafua mai le tapua inga wa le anga ona fai le atua. E mafua mai le tapua inga wa fa le lalolangi ona fai le atua. Wa fai la mai la wa le afia tusa mala la to manatu. Wa fai le LOTU ile me kusa mo la ko mangak. Ma le me le lei me ya wa le fai le le atua. The end result, they fail in battle. Ona tu mai le atua o le tala ia Samuel i ka futafo le mele. Lela, o sila mai le atua i le kamalea. Manangaru ina le atua e fato muai Israelu i le puleanga aletupu. Fai mai la i o le tala. Le kamalea, o fa manuia i le atua i le kamalea. Manguia i makaua Israelu. Ames popo mo Yesu. O le wha masinonga le atua i lunga o whainga kaulanga ia. Ko i lalo ai marangu i kaua. O le wha manuianga le atua i le ola whai taulanga o le kamaleo Samuel mangui ai makaua Israel. Na whanolo mai le whanolo le atua. O le matau tia lea. O tātou la le tātou te le whera inga fau. O le tātou i le whaaua wina, o le ngalue ina, o le malo, o le atua. Ok? Whaaua wina, o le ngalue ina, o le malo, o le atua. Fetu, malaia, ma le manu malo, io, e whape nā foi le LOTU. E au mai e le atua le o inga i ai tātou. Pe a whaia whao ngale upu fetu malai. Pe maria ngale nei e makua yala mai e o maka.
God still releases curses i o tātou langa as discipline. O mālaia ma mea tupu e whātanga mai lea tua i o tātou o langa. E aoa ina i tātou. O le wha moe lau lea tua i le tala lea. Ina ia, whaia ina. Ma toe taita ina mai ei Israelu i lea tua. Lea nanga whai ungo mea no whai tau atua. Toi o mai lo tangata. Whai atu i Samuelu. O le fo i lea kua kari o le mele. O le mangu malo o le kaua. O le fo i lea tua kari o le mele. O le olanga whaia ina. Wha i lalo ina. Pe a whai tau telefoi mai e wha sanga tonu i lea tua. Wha whena whai le mele. Le whaia ia eli. Mala o vaenga ia. Ai whaia Samuel. Manga ia. Lela. Tātou alo tātou ia le teimi le tātou te inei o le loko. Wawai mani whanau o le atua. Lo Samuel. Lo tātou Samuel. Le tina o Keris. Malangalu wenga le atua o le tapena o tātou. E tapena i le laulangi ma whapupula le laulangi. I le puleanga whatupu a le atua. Tau te o la whaia ina. I le whamasinonga a le atua. Pea whai ua le ola lo whai taulanga, malo no whai taulanga, ma tātou uma i luma o le mamalu o le atua, ma luma o le paia o le atua, ma luma o le sila sila a le atua, e whātanga ina tātou e le atua, tau te whasanga i la oing. Whalongo man kako whale? Oe o le akari ma le whinga o le atua, tātou o le whale o le atua. But nothing is further from truth. Amen. Alana fa moe o inga ia le atua. O le fa moe. Hey, lau Samuel o le whenga inga fo. Koe kulei ma le waa oe i le mera. Toi foi mai le atua. Le ala le fa longo le malitato fali. A longo le mea. Le ala le ia lema maia te oe le mele o longo le loko. It's a serious. Ole mamaya te oe o lou le lotu. Wa whaingo fia na whaile alofanga. Wa whaingo fia na whaile excuse. Ai mai oe o mea le atua esen mtautia. Sa o whai atua le teimu tuanai. Le lau toe whai atu nei. Ole whai mea ese ale vaenga lea. E le oi loa wa mamao ese ai ma le atua. They didn't know that. Lau tele i loa le melea. E whai mea ao loto o mamao ese ma le atua. Whalonga mai oi. Mese lau sau ke whalonga le upo le kua le sa. Ua ovo le mamao le si vai aso le la soma. Ufa. Ua whaingo fia ia ke oe nga whaia le mea. Lei whaingo fia nga whai. Ao e loku mai whalonga le upo le atua. Ua whaingo fia ia te oe ona e whai. La whai le mea se se. Kasi u kele i loa ua. Kala ese. Le mawhawhawa oe mai le atu. E le se me whaingo. E le se me mamai le lia lo langi le kao fia o ngaka o le kua mai whale o le kua. It's a big issue. Big issue. Tai pia le tala le atu o le whai soa i lo nonu. Don't forget. Don't forget. Don't forget. Awana ingalo ia te oe. Le mea whai. Awa. Wai. Le anga o leo langa ma le mamao le mea. E ufikia i le mere. A ola na ufitia. Na whai lo le te ngata le atua ese o na lu. Lua maftanga i te le alu maftanga. Wa mangifi lo loto i le atua. Koe vavai uma mai kako whare kia. Koe vavai uma mai lau. Lua mai so i ke le alu maftanga. Wa mangifi. Wa mangifi lo mafafau le atua. So ai ma le lotu le sa.
Te leo fai ato wa ele a fai ngai lo ku pe le sau. A o ele ke mo fa malo sima. The devil knows how our minds play. E lo le ia le lo langi. Le mele. Lela. E tango mai ele tua mai fam sino ngai o. Ina ia I lo ele nula wa ele ku pu ese loko. O le tala la ia la tonu mai Samuelu. Ku ese le ku nga pa alama asai kwes ale ku ese le menga. Ile mfai ka ko fai me fa kasi ile ku ma asai rom. Ku ese ku foi nga le ku la mai. Hallelujah. Ele tu le nula ngole fe ngai. O tatou foila le na e le tua I le whamasinonga lea lea tua ia te I tatou le ala le naole foi mai wingo le tala le whatinonga lea foi mai alala wingo le foi mai emotionally, relationally, mentally and spiritually. Lau so kule ki oi. Nga mangongi sa ukakalo I le vai aso akor ngei inga wa ele loku le salen ngei. Nga mangongi. I bet none of you pray the whole week. None. Hallelujah. Mo ingi umamayau tau mata. Mo ingi umay mata. Makalo mai lo lima. Ia Yesu. Kelo fa ko kalo mai lo lima ngo e kele kalo ia Yesu. Samuel grew in the presence of the Lord. Atatou. Hallelujah. Awalea. Te penanga. Mole saur tup. Vai lá ia. Lela afasukas ya. Ele to sale tua inu mana na ole nu se tup. Ele ole mafu angana. Lokala mele tua kapenga I morkup. Sole kafefe. Ole mo ko ifa mangu yanga lo langalo ko ka ingo stangata ile tua. Praise the Lord. Tai stangata ile tua. You know, mangaya Leai. O lele mena rento sa le tua ile lu. Lele mena tinga ile tua. Male tala le tua ya Samuelu fai. Lau te leo te ena oe, wala tau te ena. Le ale mafu anga o le tala le tua. O le tala le tua e tali I le tala lea Israel. Fai sama tautup. Ia whapei. O nula. Did you hear that? E mana nao I le tup. Ai le mana nao I le puleanga ale tup. E tu sai ma le pule ale tup. Ai mana nao I se puleanga. E whapei ai o umalane. Sei si whapunga, a mai se matou tup. Ai mako ki whale laulong I umamale laulong. And God says, Sam, yeah, tu iai. Whalongo marika ko whane lela wha ifolo kala. E te ilo tasi o vaengo le whamsinonga le tua, discipline. Ia te oelonga kari, kusa po oelonga tali molo na whine. Form of judgment. Olea. Ole tu o oi, whaile meke loko I. Ole lifestyle ke mawai. Wa fiu whalongo lea ia. And then God brings deafness to your ears and blindness to your brain so that you live the life that you choose to live. Na e ola I lo langa te ola I bolo le lo fam sinonga le mea. Ai whawhitai lea tua o le wha moe o mo lea mea male oinga is to bring you back. Ma le toe au mai o oe I lalo le pule anga le tupu ma le li o ali. Hallelujah.
Vanga mua le tu Samuel. It's a prelude. Fato muanga. Te pena le nu. Sei toi au mai le nu I lalo le upo le atua. Te pena I le tupu le lasau. Ina ia wai Israelu. I le tupu. Le laino ta vita I le o saulo. Ta vita mlona laina. Whanau malu tātou leo Yesu Keriso. Le wala wina leo le lotu. Ina ia tātou whaali ali atu le atua. Ma ta pena tangata ia maua le whaala tanga le atua. E whaatali ali toi foi mai o le atali. Ami o tonu o ta vita. Le leo le. Ma le tupu. I le lorangi. That's the church. Le loko nga marikago foi pese. Le lotu le na. O oe le na. Hallelujah. Some of the time. Dala le fa na wole tu fa lo mai o nei mama ya che o le lotu. Awe te mena tu fa to va le lotu. Awe te mena tu mama I lo le lotu. Ai magi fiel ma fo oi. Fai ngo fiel na fai me le fai ngo fiel na fai. Alwe sei tato. Al manga ia fa mana tu e tato. Tato ia ile taimi. Lulu ina ile mea. Samuel wal profeta ta pena ile puleanga fatu. Sa foi atu ia che o tino Keriso o le lotu le leo fa profeta o le atua ta pena ai tangata ina ia no nofo I lalo le puleanga fatu o le atua. O ta pena ile lorangi. Tu sama le pule le tupu pe afio mai. The church is the prophetic voice. Ole malo ole atua. Amene. Tulai malta tu fani. Hallelujah. Mai de kipo fe ko I maleu leu. Hallelujah. Praise the Lord. Ata pesele tu. Mo ini o mat. Asi lo lima. Da fa pe o Samuel o le tua. Prefere go fo. Fa tu lai mai e fa ali ele puleanga o le tupu. E mai pesele.
losi le fionga le. Nai whalonga le tau. A le fionga mo oe le lotu o le atua. Le fionga mo oe le atali ma le afafine o le atua. O le lotu e whasinoa tangata i le puleanga whatupu o le atua. O whea le mea nei te iai. Te whasinoa tangata i le puleanga whatupu le ni lau ngā luenga nei te ngaluene malo. O tiu te ie whaitonu o le tātou nu. O tātou tala e whaitonu o tātou ainga. O le taitainga tātou ainga ina iai roa whanau, a fisili mai whanau, lana mea whai ai whapea, pule. E iai le tupu o le tātou ainga. Ere o ka kongi pule. O pule tō tātou pule i lalo le pule le tupu. Lana mea whai ai whapea le tātou lotu. Anga iai le pule o le lotu. O le lotu i lalo le pule anga whatupu o le ao o le kalesi. Upu malosi mo oe. Ma ngai le mo le mau o le atua ia Samuelu. Ma ngai le lui le mo tatou. A o oe le Samuelu tupu i luma o le mamalu o le atua. O tupu o ia, o vi ia e le atua, o moli mawina e nu uma o le perfeta o le atua. Na te au maia le manuia ia te oe malo lalolangi. Fale whanau le atua. E le suia le folfolanga tu suia. Tau te manuia i lo tātou no nofo i lalo le puleanga le tupu. E manuia umai lava mea kau ki whaia. E ui o manuia le tu mau. Lale ui o manuia le tu mau. Langa e ngaka i lalo ngei. A fio mai lo tātou ali. On tātou whasanga le manuia tu mau. O manuia me wha manuia mai le atua. He bless us. Whamanuia mai le mea nai whai, whamanuia lau ngā luenga, whamanuia le bisinisi, whamanuia le atua i mea umana tātou whai. Anga o tātou o tangata o le malo le atua. Ma tātou wola ai whatasi ma mea ua ia i tātou whasino tangata le pule anga le tupu leo tupu. Ka kou lea, whanau. Lea whamtalanga oe e au o. Ai alu lea o ngau lea whamtalanga au o ia oe. Dar whamtalanga tātou no. Te lui ngā moe. Tātou whale. Tā pua i le atua. Tala tu spai o sa ili le atua. Ye, tā pua i le nganga mani whamauri. Tā pua inga ali nā. Ilo tātou o tua. Whanau o le ri. Nei, sau e le lok. Elo mafkanga. Sau furu talo. Ile li. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Now, si lo lima i le atua mai talo whawhitai le no. Mali whamanatu i ati o le nei tai au. Te talo, tangata uma. Everyone pray. Lo ma tua whawhitai ma vi ia o le nei tai au. Tupu. O le ali. Matu ia le ngalue ina whawau lo malo le atua le whalialinga tungo le puleanga wha tupu oe. Io matu o langa. Pauara le puleanga manuia le laulangi. E le aise file mu o le laulangi whafo lau puleanga wha tupu. Le aise file mu i le laulangi nei i whafo atu o lau puleanga wha tupu. E le ai fo i se manuia i tu mau. I whafo atu lau puleanga wha tupu. E le aise saolo tonga moni. I whafo atu lau puleanga wha tupu. E whaftai wai whamanatu. Wai whanawina i mātou i le nganga pa ia. Lau e kalesia. Le au whatua tua. Ina ia whai ma leo whapero feta. O le puleanga wha tupu o oe. Lo mātou utu. E au whaftai lo whamanatu le nei tai au. A manatu ia mātou whanau. Lau puleanga wha tupu e ola manu malo i le laulangi. Fina ungai le taua ma te atu le rio laulangi man wha sosong. Mātou te ola manu malo ai mātou te le ola whaia ina. Ono le tupu ma malo e. Tupu seli. Te au maila malosi. Ia i mātou uma o mātou tu. Vi ia oe.
whamanuina oe. Ma tōtua le nei tae au le suafo Yesu. Tātua mene vatas. Praise the Lord. Tātua lalai lalo.